Lakha kethom Chinthong constituency arlo kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council MAC election campaign ahut Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma lapen Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Doctor Tuliram Ronghang atum Chinthong arat atum aphan kachechak ateng pen pini Jangmipo niphai 23 arni Chinthong constituency local MAC Abhijit Kro arideng pen tovar kaselam ponji aphan nang-ingpu pon tanglo. Pini labangso amei along tovar kaselam pon along kesung kepho lahai kapavedetji aphan Arnam ahirjume hangsi Karbi Honghari aron atengsi arkli pon lapen labangso asek arkli pon along vomut vokan sitame mesen pusi nangpachinidun. Lapen lapu MAC Abhijit Kro ahin pen kaningje pon ke labangso tovar kaselam pon along komatne alongle mate eson sonni kacho-e ahormu sitame tovar kepon along rodun sitame anam abangke pipon thekthe. Athema Chinthong constituency arat kedamtang ningkan 20 sose lo tovar kave lapen kesung kepho nang. Lasi non tovar nangkevanpi ahut ke mesen pen paklem nang lapen langdun bom nang pusi pherangke athengno nangningjedun. Morinto pen Robin Ingti, Hamren Abirta. Dak ke pini ke ilitum kachinghon a CM sir lapen ilitum kachinghon a Chief Minister sir dak Chinthong ahomosti aphan election ahut kachechak tekang ateng pen pini arni ke dak laso atovar mane laso atovar abangke pini an abangke nanglelo lapen kam ta chenglo. Amat laso atovar keklem sek mate hangkap mane kapadisturb tedetji aphan lapen kesung kepho pedetji aphan lasi nelitum se chorkli mane nelitum Chinthong mate Langpi ase nelitum mane dak kaita kam jongsi mate klemji pulote nelitum dak mane Chinthong ase abangke nelitum chiki pon nang. Lasi pini abangke karkli la tovar ephong ve tovar nangle si rong phong. Isi ke Rongjangphong to Amtereng lo, isi abangke Rongjangphong to Birsingki, isi abangke Rongjangphong to Umchiker. Labangke Chinthong along ke lake ephong vet kethom nangle ke lake first time lang. Ai, lo history lo. Ante sir, la pini se karkli koson ne vomut vokan hai. Mesa. Ante sir, labangso tovar ningkan an mate chiklo jon kan si patang. Lake before MP election dak laso atovar ke ingpu ponji lake kethom atovar ta. Pini ke kethom a contractor ta vang-etlo. A engineer atum ta vang-etlo. Lapen JCB ta lapen machinery ahormu dan tame vanlo. Lapen camp sem ta latum chikinlo. Camp ta klem bomlo. Akam epangcheng-etlo ke. Akam epangcheng-etlo. Akam pangchengpo, pangchengpo pu mane kechak along along dolo ta akam eklem nangtheklonglelo. Akam ke kosonsi akam keklem theklo. Humu hadak ari aphrong ta ha hala ta akam eklemlo ke. Pangchengpo mane lake akam ke klem-etlo ke. Nanglitum thekdam longle ke. Ante la tovar akung along hem kedo mate dukan hui kedo atum halatum aphan bang kokilo non nanghin pen. Lake mane la dukan kedo lahai abangke lapu le dukan ajak adim do, ladak ladak don Rongjangphong along ta dukan krinap po sitame alar dukan muarui pen kim thip. Ante sir, la kopine ne kacho-e chosom ahormu kan la ali ke kapethe along kan ahok na la supitha nanghin pen. Ne mane, pini la, mane nelitum ahin pen, mate neli ahin pen kachiningri abang lapu. Halak kanahok ta doji pen an ahormu. Sitame ningkan 20 30 sose lo ilitum along tovar nangle. Lasi bang jok ta tangka lahai abangke hangdun longle. Athe ningkan ko-an pen ilitum kesung, mate di gari kangdoi nang, kanglit kangthe. Lasi bang jok ta hangdun longle tangka ke bang jok aphan. Athe inut aphan pilote angton aphan ta pinangle. Lasi kanahok ahormu ke lake nahok nang seta imethang joi kini mate. Hala aphan lasi bang jok aphan lake tangka lahai abang ningin abang ke pipilo lake. Itu mane tovar si kenangji la-an aningkan mena mane tovar nangji hangkong mate. Seta non atovar jongsi nangkelir rok ap ut pulote tangka hangdun rong pulote lake heno lo. Mane ilitum alongle do-an tovar la kepopon alongle do-an te ese mane donation a system musi cuma thapon nangpo. Ini. Si pherangke abitung aphan ilitum Sewa DC asong pen kardom parjilo. To pini ilitum labangso arni Chinthong along ilitum birta keme arni pusi ilitum hokdamji. Athema pilo pulo tangte kai arni ha council ingnilo pu pen ilitum Chinthong along non puan ta tovar mesen pu ilitum thekdam longle pinlang. Lasi pini ilitum Chinthong along MAC akhai Abhijit Kro pini labangso arni ilitum Chinthong aphan tovarpi, nelitum aphan nangkevanpi, labang ke nelitum ahokpet choro nangji, kadokave Chinthong arat sitame. Lasi chorolo alangphan sitame, lasi pini arni abang ke nelitum Chinthong along abang ke ning karong arni pusi nelitum abang ke hok damji. Athema nelitum Chinthong along tame kesung, kai arni kesung, kesung pen nelitum pini pen abang ke nelitum ta akhalo, mane tovar abang mesenpo pusi nelitum ta akha damsi, lasi kesung abang ke nelitum la tovar pen kesung abang ke nelitum jokpo pusi nelitum abang ke akha dam. Lasi labangso atovar kabonai along, mate kasemar along abang ke bang jok amonit sitame ladak abang ke khamkhedun abang ke avedet nangji. Damtang ahut tame itum arjudam long, kadokave tame chini, laso atovar kabonai along tame mane abang ke agari pasang kok taho, mane abang ke a-contractor aphan dom, mane kapasiksak do, lasi laso kapasiksak mate tovar along kasemar along kakhamkhe kavedet nang abang ke nelitum CYDSU asong tame kene chelangdun pamepo, lapen ke laso bangso atovar kasemar along jongsi kakhamkhe abang dokok pulo tangte alangtum abang ke daito che-en nangpo. Risk abang alangtum che-en nangpo, lapen nelitum CYDC asong pen sitame nelitum abang ke strictly, lapen te sodak pen nelitum abang ke ingsai vekpo. Lasi kadokave aphan ta choningrilo, laso bangso atovar kasemar along abang ke pasiksakdundedet pen alanglitum aphan peacefully pen paklem long nangpo, mesen pen paklem long nangpo, labangsi kadokave la Chinthong arat pen chenglok abhare pen sitame nelitum CYDC asong abang choningrilo. Labangso atovar kasemar along abang ke chetodun nangpo, ilitum kadokave. Mane abang ke alongle pholok tahai mene. Si hala along, alongle kepholok along sitame tovar aphan abang ke pekdun nangpo pusi nelitum CYDC asong mate choningrilo. Lasi nelitum CYDC asong pen pini labangso press, media ahoi pen pachinilo. Lasi labangso atovar along aphan ke mesen me-et pen kepachunji aphan abang ke kadokave Chinthong arat sitame chetodun vek nangpo pusi nelitum CYDC asong pen sitame pachinilo.